tapahohoma tapukama parmingkota marede hita. Mar hite-hite guarni de bata ama, doh ko ariana na Tuhan Yesus Kristus, doh ko arito di porbadia na tumo palangi doh tanoon. Amen.
mangasaho debata say hamunanga do ulahonotta ngot maho ale parhinalawan tersunggul mau dibuhas yang hari pujo kumaho toktong dia kabangso ali Tuhan edehono kumaho di tonga-tonga ni kamarga haleluya. Martangyang mahita ali Tuhan debata amanami na di banua gijang sailehom matu kami rohana togu nabadia pikiran na ringgad dogo rohana ringgas pasauton ulaon na dinggan saleho dame tu kami asasona kami mangolu di bagasa pangodingim say marsigatung tuhatam mahami maradopos salugu musunami Saramoti jala pargogoy mahami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Maredehita tatangi oma patik nirewata di minggutta sadarion patik parjolo saha tu patik pasapuluhon patik parjolo audo jahoba debatam ninda debatatta dan jadi marakup au baenommu debatam patik paduahon dan jadi ganaommu jaladang jadi sumanommu manang ahana di banua gijang doho na di banua tongaon rodi na di bagasa naik na di toru ni tanggo yang go tunggabe si sobaon manang siuluan pati patoluon dan jari dohono garni debata yang go soture dalanna ay hona humna do sogot akkana marsine yang di guarra patik paupaton ingot hamuma pabadia honari minggui dinono mari ulamuna sasulammu alayang guari papituhoni ari paredan ni Jehovah debatam doi dan jadi ko mangulang ko dinasadari manang anakmu pe manang burung manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahammu rodi isini hutani halak pe namangebati hutam adi nono mari rodi toppa debata langit dohok tano dohok laut dohok nasai sina dungi maradia doibana diari papi tuhoni dibaini do baina di pasu-pasu debata Jehovah ari paradian nai jala di perbadiai patik palimahon ikop pasangapom mudonato rasmu asa martua ho jala leleng mangolu ditaruh na lilehon ni Jehovah debatam diho patik paonopon unakko mamunu patik papituhon unak ko mangalakku patik pawaluhon unak ko manakko patik pasiahon unak ko olo makatidak ko kata na sotutu maralohod dong ajolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas di dongammu
Dan jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongammu. Manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lobuna, manang kodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Behado padok ni debata taringo tu patik na sapuli, odo. Au do jago ba debatam ninda debatata. Pargogo naso hatulusan jala parimas. Siluluhod dosanya mama tu pinoparnak. Rodi sudut patoluhon, rodi sudut paopaton, pinoparyak kana sogoro hadiau. Alai asido rohakku diakkan nama ribu-ribu, akan namar holong ni roh hadiau. Naso mangalaosi patiki. Tongra mangidogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Korinahan. Marede hita. Oh
Tatopoti madosatta tuare pandirebata martangiang makita. Ali debata amanami namar siro arjalana badia amanami mar hite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami rotu jolom huhilala hami riko doa sini roham disalukut hami halak pardosa alanido baen nahu pasere pami diri nami sadarion di jolom jala kuparhato potami tung najo do kami manibil sanak kadalammu nabadia songo biru na lilu say unang pabali hamis ya jolom alani dosa nami i aidang di halomohor rohak matean yak kapar dosa alai hamu baon ni roha dolomo ni roham asa mangolu se sama saluhu hageduhon nami doho pangalawasion nami marite hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus saya paho maasini roham di hami mar hite panidangio doho agogo ni todi porbadia asa tarapul situtu rohanami majowo asa patun tigor jala daulat hami mar pangalaho baik kasangapot di guarmu nabadiai amin baga ni debata taringo tuhasesan di dosata molo tungadong manangise namar dosa adong do pangodingat tadiamay ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai jalai bana do pardegana taringo tu dosata alai dada holang taringo tu dosata doho do taringo tu dosa ni saluhu portibion asa ngapo ma di debata na digijang amin. Kor gabungan ama festival alai mangido mahita tu halak amang doho inang doho per live streaming nang pola di shooting joy pangiduan ni alak kakamata nang adong pola ma video ko nati
Marede hita. Turpuk epistel di mingguta sadarion ima natar surat sian Heber 10 sada mamukka sian ayat walu sahat tu ayat 10 tajahama marsik ka soring hubonai hamima sian ayat walu hinorhon ni hapor siaodo mangului si Abraham dung di jauh bukas tutano si jalo onna bahet tiat-tianan sau doi bana bukas sodong di boto si topotonna ay di paimay huta na marhaujahan na hot na pinadean jalan na pinauli ni debata dilehon dibaheni do tubuh do sian nasasadai nong mate do onon nasotorop di nasatorop ni bintang di langit nasagodang ni rigit di topi ni laut nasodapot dapot bilangan marhite-hite padok nasida si songoni di tariacon pajalahi do nasida di persebuluan alai na dumenggat do di halunguton nasida imana di banua gijangi di baheni dang dihailahod debata nasida na olo do ibana goraon de bata nasida ay nunga di pauli di nasida sadakuta ido sahana martua do akkana tumangiho kata ni debata jala na opyosa amin. Mardita doa dia
porsiaw tay songon nani hati dakon ni dongata saha porsiaw disadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jakoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangi doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jakoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siat tod di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni selatus na mate tarpajal lebana di hau pinarsilang na tua tubanwa torudung di tanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo la gudul tu siam debata Jakoba amanai pargogo na sohatu dosa ni di simay bana pemamulak sogo tu tanoon mangugumi halak na mangulu doho na mate au porsea ditod di parbadia jala adong sada huria na badia huria hato halak Kristen akan na badia do dihasesan ni dosa do dihatai nama dok mulak mangulu sogo daging halak naong mate do dihangolau na sudah amin. Kor amahuria
Salom amang inang, Shalom. tikting nama ragam di HKBP Cinta Damai, Minggu Pawaluhon Dung Trinitatis, tanggal 10 Agustus 2025. Parjolo, goar minggu dohot topik ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion, ima minggu Pawaluhon Dung Trinitatis, hasi tolu sadaon ni debata. Dohot topik ni minggu sai 00 do hata ni Jehovah tu akan nama kabiari ibana. Paduahon pelean bulanan. Di minggu ta sadarion pasahaton pelean bulanan dohita tu bulan Agustus tahun 2025. Tapasahat ma peliata tujolo di bagasan las ni roha songon moliate ni roha ni debata. Si palas roha tu siswa-siswi berprestasi tingkat SD, SMP, SMA. Di minggu sadarion di permingguan pukul 10 wib dung sidung tikting pasahaton ni huriata do si palas roha tu siswi berprestasi juara sada, juara dua, dohot juara tolu tingkat SD, SMP, SLTA sederajat. Tatangnya konma akayana kota na berprestasi asaboy di tahaton prestasina jalana sodo dapot prestasi dope asalam tugiat na mamarsiajar jala dapot prestasi di hari namangihud. Paupaton minggu ceria sikola minggu. Di minggu sadarion di pukul 14 manang pukul 2 sore. Di Patupado minggu ceria tuyana kota sikola minggu maringanan di gereja tahun. Pinangi doma tu akan natoras ni sikola minggu asa tasosoi mah yana kota rotu minggu ceriai. Palimahon pertangyangan Bibel Pro sa distrik 10 Medan Aceh. Di hari Selasa tanggal 12 Agustus 2025 di Patupado pertangyangan Bibel Pro dohot keluarga sa distrik 10 Medan Aceh maringanan di Huria HKBP Cinta Damai masuk pukul 10. Tatengya konma asa denggan mardalan pertangyangani. Paunopon hut proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia. Di hari Minggu naro tanggal 17 Agustus 2025 ima perningotan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia napa walu puluhon sialanii parjolo di sosohondo tuhita saluhutna molo tung adong na ikon mendohoti upacara kemerdekaan diinganan pangulaon nabe asa disangahon ma marminggu di huriata dalan mandok moleate di haluaon na pinatupa ni debata andorang mandohoti upacarai. Paduahon tapatupado mengendehon lagu kebangsaan Indonesia Raya. Andorang dimulai permingguan di Toluhali permingguan. Ima di pukul 6 pagi, pukul 8 pagi, dohot 10 pagi. Jala tabuan ma ditangyakta asalam tu dengganna tujoloanon negarata Indonesia on. Patoluhon parmingguon ni sikola minggu masuk songon nasomal pukul 8. Di patu popaton di patupa sikola minggu ni huriata do perlombaan makalason 10 Agustus ima pukul 10.4 wib manang pukul 2 siang maringanan di gereja. Lokasi di depan konsistori samping gereja. 5. Di Patupa remaja Naposo Bulung di Huriata do perlombaan makalason
17 Agustus ima di pukul 10.04 WIB, Manang pukul 2 siang, maringanan di gereja, lokasi di depan pintu masuk depan gereja. Papituhon, tikting naing marbagas. A. Tikting parjolo dohot paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma dapot Bernadin Simbolon, anak ni Amata Masarius Simbolon nahinan, tubuh ni Inata Rosa Borusima Jutak, alamat Jalan SM Amin, Gang Angkola Pekanbaru, ruas ni GKPA Simpang Baru Panam Resort Pekanbaru. Dohot Orwana, Grace Indah Boru Panjaitan, Boruni Amata Kornel Komel Panjaitan, Tubuni Inata Tina Boru Huta Barat Nahinan, alamat Jalan Pembangunan 2 nomor 54 Gaperta Ujung. Ruas ni HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai sektor 4. Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 10 Agustus 2025 di Gereja GKPA Simpang Baru Panam. Tikting parjolo. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma Roy Saputra Girsang, anak ni Amata Punten Girsang, tubuh ni Inata Ratnawati Borusi Payung nahinan, alamat Desa Bangun Purba, ruas di GKPS Bangun Purba Resort Serdang Sada. Dohot Orwana, Yesi Raulina Siregar, Boruni Amata Toga Mulia Siregar nahinan, tubuni Inata Hotma Ria Boru Purba nahinan, alamat Jalan Merpati Gang Musola nomor 56A, ruas ni HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai sektor 10. Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 23 Agustus 2025 di GKPS Bangun Purba Resort Serdang Sada. Pawaluhon ruas Natamba Mamuka Minggu Sadareon Nungata Jalo Gabe ruas ni Huriata keluarga Amata John Hekson Situmorang, Inata Oktaboru Sianturi, Dohot Sahalak Yanok Konna Nasida, tinggal Nasida Nuaing Ima di Jalan Karya sektor 12, keluarga pindah Huria Sian HKBP Kabanjahe Resort Kabanjahe. Dalam merstandahan tuhita upangido hami ruas na baru masuk dope dipersilakan jongjong dingananna. Mau lihatnya amang inang, silakan duduk. Ruas Namoding. Nah di hari Minggu tanggal 3 Agustus 2025 nunga marujungolu Amata Albert Halomoan Dalimunte na hinabaluhon ni Inata Regina Sahati Buru Manik, ruas Sian sektor 10, tutup umur 55 tahun, tuhatama na mangapuli keluarga na ditinggalhon. B. Nah di hari Sabtu tanggal sia Agustus 2025 nunga marujung ngolu Inata Tumindi Boru Hasibuan, ruas Sian sektor 12, tutup umur 78 tahun, tuhatama na mangapuli keluarga na ditinggalhon na. Sumbangan bunga altar. Sumbangan bunga altar di Minggu Tasadarion Sian NN ruas Sian sektor 4. Mau lihat tema di pasahat huriata tu na pasahaton sumbangan bunga altar. Selamat ulang tahun.
Sude parhalado dohot ruas ni huriata HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai. Pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh. Dohot perbagason tuhamu saluhut parhalado. Dohot ruas ni huria mulai tanggal 4 Agustus 2025. Sahat rodi tanggal 10 Agustus 2025 sadarion. Sai diramoti tuhatta mahamu. Dilehon ganjang ni umur jala tuhatta ma nama masu-masu hamu marhite pasu-pasu partodion nang perdagingon di aka ulaun muna. Na merulang tahun sonari gudangna 47 halak. Nomor sada Enida Boru Saragi, tanggal lahir tanggal 10 Agustus 1950 umur 72 tahun. Sian sektor sada. Popat puluh pituon Kalelia Motia Tampu Bolon, tanggal lahir 8 Agustus 2024, umur 1 tahun, sektor opat. Saya diramoti tuhatta mahamu dilehon ganjang ni umur, dohot di pasu-pasu mahamu di aka ulaun muna. Hata ni tuhata mandok di pasal men 10 ayat 12. Sai parohai mahami memilangi aka ari-ari nami. Asa dapotan rohana bisuk kami. Ima sahatna mulai hate ma amang inang, mulai hate ma tutuhata. Amanginang bagi anak-anak kami yang berprestasi dari tingkat SD, SMP sampai SMA dipanggil. Cepat sikit dek. Iya. Nomor 3 Tristan Jaya Christopher Sinaga SMP Swasta Metodis Onom, juara umum sada, sian sektor 5. 4. Marvel dan Mak Hasudungan Huta Gaol, SD Swasta Primetodis 2, juara umum sada, sektor 9. Jaya Siva Kristani Huta Balian, SMP Swasta Metodis 6, juara 2 umum, sektor 2. 6. Naila Marta Cecilia Situmorang, SMA Swasta Metodis 6, juara 3 umum, sektor 10 tolu. Pinagi doma tu amang. Ya, jarum. Dari sana ya, dari juara 2, juara 3. Juara 1 Rachel Melody Isabel Napitupulu, Sekolah UPT SMP Negeri 7 Medan, ranking 1, sektor 1. Rebecca Johanna Sihite, SD Negeri Swasta Primetodis 2, ranking 1, sektor 1. El Nino Timotius Silaban, SD Negeri, ranking 1, sektor 1. Elisia Amora Silalahi, SD Negeri 067093, ranking 1, sektor 1. Karina Citra Lestari Limbung, SMK Negeri 8, ranking 1, sektor 3.
Albert Halomoan Sitorus, UPT SMP Negeri 18 Medan, ranking 1 sektor opat. Imelda Tio Borumanik, SMA Katolik Santo Ignatius, ranking 1 nomor sektor 6. Stin SMP Swasta Primetodis 2, ranking 1 sektor 8. Givi Syafiti Joli Jove Syahan, SD Optimus Primet School, ranking 1 sektor 11. Sri Rati Gabriel Panggabean, SMK Sultan Iskandar Muda, ranking 2 sektor 1. Mutiara Abigail Silaban, SD Negeri 060903, ranking 2 sektor 1. Stefani Rosarie Pardede, SMP Swasta Santo Thomas 1, ranking 2 sektor 2. Kesia Irena Natania Manurung, SMA Negeri 12, ranking 2 sektor 3. Marisa Stefancan Tambunan, SD Negeri 060903, ranking 2 sektor 3. Raseli Harifanti Boru Aritonang, SD Negeri 067093, ranking 2 sektor 3. Rifka Mikael Valerin Napitupulu, SMA Swasta Santo Thomas 1, ranking 2 sektor 4. Bella Rospita Hutauru, SMA Swasta Teladan, ranking 2 sektor 7. Raifan O Panjaitan, SD Negeri 060914, ranking 2 sektor 9. Fania Fransklin Butar-Butar, SD Negeri 066655, ranking 2 sektor 8. Samnos Yabes Yosef Siahan, SD Negeri Swasta Primetodis 2, ranking 2 sektor 11. Gracilia Taruli Pangaribuan, SD Negeri Swasta Primetodis 2, ranking 2 sektor 12. Kesia Arditea Marcela Manurung, SMA Swasta Metodis 2, ranking 2 sektor 12. Kelvin Yakub Gogo Lumban Tobing, juara 2 sektor 5. Dipersilakan Ama.
Nathanael Boyska Immanuel Napitupulu SD Negeri 060884 ranking 3 sektor 1. Rafael Ebenezer Sihombing SD Santo Thomas 2 ranking 3 sektor 2. Rafael Alijandro Sinaga SMP Swasta Batari juara 3 sektor 2. Eka Kristina Siregar SD Negeri 060903 ranking 3 sektor 3. Christine Diana Siregar SD Santo Thomas 1 ranking 3 sektor 4. Juan Fiar Nathanael Pasaribu SD Negeri Swasta Primetodis 2 ranking 2 sektor 8. Vanessa Francisca Butar-Butar SD Negeri 066655 juara 3 sektor 8. Darius Oktorio Sinaga SD Negeri Swasta Primetodis 2 juara 3 sektor 9. Persilakan nama. Terima kasih buat adik-adik kami yang berprestasi, semakin digiatkan belajar ya nak ya. Mau lihat tema amang inang, mau lihat tema tutu hatta. Marede mahita huku papungu peliata sada lo sadabi. Di
Martang yang mahita dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti don marajai ate-ate dohot pikiran mona di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhut na dihita longan itu hatta Yesus Kristus hatani debata dihita di bagasan minggu sadarion di minggu paweluhon dung Trinitatis ima natar surat di Pesalmen tulu mamuka maisian ayat 12 sahatu ayat 22 songonomma didok disi takasma ta pai hutihut martua ma bangso namar debatahon jahuba bangso na pinilitna laho ainonna manatap-natap do jahuba sian banua gijang marnida colma manisia sudena manatap-natap do ibana sian ojahan ni habang sana dopak sude pangisi ni tanoon ibana do majadihon rohana sida sudena dia toi do sude pambahinan nasida dadahina dia ni parangan pamonakor raja dadahina tibul ni gogo paluahon nabigu pangalicim donang hoda panupahi jaladang hina tibul ni gogo na paluahon ibana idama sai nol do mata ni Jehova tuaka nama kabiari ibana akan nama kalunguton asini rohana asa dipalua tod di nasida sian hamatean jala di pangulu nasida di halion sai di halunguton rohanami do Jehova ibana do panupahi dohot lobu-lobu ai mangasahon ibana marlas ni roha dohami marhapo satu warna nabadiai dohami sai pasonggok maasini roham tuhami ali Jehova hobar tu pakalunguton nami diho disido sahatna dihita nani haholongan ni Tuhata Yesus Kristus sudido colma masihol jala makalunguton manang mangigil asa martua ngoluna
Hampir semua orang menginginkan dalam hidupnya ini menginginkan kebahagiaan, bersukacita. Alai dia kapangiduan idak saibo itu maralus dia ka natahirimi. Alai nang pesongoni di pardalanan ni ngolui takasdo di tonga-tonga ni ngolu taon isedo nagabi hatuaun di kita. Siapakah yang memberikan kebahagiaan dalam hidup orang percaya? Na pasti debatar. Di baheniro dia rahon par pesalmenon pemasmur mengajak umat Israel. Asa songon dia no nasida martua songon bangso nani ay na dipilit nasida di tonga-tonga ni portibion. Di bahini didok di si martua ma bangso na mardebatahon jahuba. Na adong do haro mardebatahon na kana asing adong. Adong do jolma mardebatahon hagogoon na. Mardebatahon sinamokna, mardebatahon huasona, mardebatahon akka debata naliban ninarupani. Asa tutu songon halangolu namar hapor seao kita takasdo songon si Abraham. Na ditogu jala disuruh debatado ibana bukas. Abraham bukas mau sian huta agudang mi tuhuta sifatu duhonok kutuho naso tinadana naso binotona jala didok disi nah hinomit do ibana dihutai. Belum ada orang yang dia kenal tetapi Tuhan suruh dia ke sana, disuruh diului ibana. Puasa diului ala memang porsea do ibana sebab dia yakin dan percaya bahwa Tuhan tidak akan mencelakai umatnya. Asa debatadang pasopuhon ngolu ni jolma justru disarihondo ngoluta. Ido benna ido disarihondo totong ngoluta. Saliling buah, saliling mangulu. Disarihondo totong ngoluta saliling mangulu. Berek kamu mah doho pidong martong hati langitina disarihon debata lam hita macolma na adul ditopas. Itulah keunggulan kita sebagai manusia yang diciptakan oleh Tuhan Allah. Na dipaiber do hita sian akan natinopana asing dibahini umarga do panarihon ni debata tu hita colma siap panarihon na tu akka natinopana asing. Alahina argani pakokobon ni debata di tonga-tonga ni nguluon takas do didok disi sai nol do mata ni jahubaina. Mata Tuhan tertuju moloholan sai nol do mata ni Tuhan inna rupani berarti kosong. Idoi mandang boy sahali kod dua hali nol patik tajom do pamereng ni debata tu hita alahina argani ngolu ni hita natino panaon. Atik pesipata kita colma tidak menghargai hidup kita, tetapi Tuhan betul-betul memperhatikan kehidupan kita. Ayo lu dosongoni debata dipikiri ngolut tahun alih hita pedak tapi kiri ngolut tak alai dau mesian ngulu ni halak na porsea. Tapi iring siap berhamina disuri bana jala didok molo sanga molo mula nasida tuh tanai sanga do penianin na do nakik dia pisteli. Kalau mereka kembali ke kampung halamannya masih sempat, masih ada waktu. Tetapi bukan itu yang dia lakukan. Dang idi ulahoni mana pos dorohan di bana di debata sapala nong disuruh debata ibana dioloi debata dihapor seai. Tuhan menjanjikan aha janji ni debata nahol naung matehianinna yang sebenarnya tidak bisa melahirkan lagi Sarah, tapi Tuhan buka kandungannya. Diungkap debata
perbue ni bortianna. Atik penong matua ibana sasitonga molosian umur ngamono paus be. Tidak bisa lagi. Tetapi ido ben nanidok di Lukas ada ayat 37 amangina da ngadong nasotar patupa de mata. Bagi Tuhan tiada yang mustahil. Bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin. Innakan mujizatnya disediakan bagiku, ku diangkat dan dipulihkannya. Jadi diangkat do kita, dipulihkan, ya, dipature-ture do kita ngoluton. Marhite-hite Yesus Kristus nang roh tu portibion. Itulah kasih setia Allah asini roha di debata ditatap dongolu ni si Abraham sialah porsiona tubuma yanakon di bana marhite-hite si Sara nang matuai ya. Mamekkel may bana ya so mekkel tutu nga may libanyanin na nga matuay. Jadi harwang sungoni nga marumur 80 taon na mataon. Yan ang mabelu di mana. Manguli mamuse. Ya, manguli mana muse tuna marumur 45 taon lubi. Ido. Dia matau situ hian sanga parhangir. Ido. Baga di bae gua rigellengo. Alai dakya guardi gellengo ni juwa ka natorop ido sai di judo si leseng ido bahasa ibayan si leseng ang godang ido anak ni na metuaun inna anak ni na metuaun inna to jeima rupani olodo di hita halak batak ido naung saur metua buido gabe turu pangkat ido gabe sari metua ido apalagi nung sang majalo sulak-sulak karyapan rupani ape dung mabeli mana manguli mana muse ido baru pajubut tu siate ido tubuh muse geleng asa dan naik bagai bedok matong dia maton najulu ngasaur matua alai turu pangkak manwaengon gabi sari matua mau ninna tong masih sari hono no ninna pada dikonnek ya. Jadi depan na mekel si Sara mekel do ibana nama calo ya berkat keturunan pasu-pasu perenak konon nanilehon ni debata ya sumikil di depan nanido di son mertua ma bangso namar debatahon Jehovah yang tidak mungkin dimungkinkan tiada yang mustahil bagi Tuhan jala ditatap do dungi didok do rupani dihapor siauni lubisian nata idei ya di ngulu ni hapor siota ya di patupa debatado yang belum kita lihat tetapi melalui iman kita bisa melihatnya inna rupani hidupan naridok dan saha ibanannya tu si alai nunga di parade debata Allah sendiri menyediakan suatu kota tempat bagi Abraham ahamai surgui dan di idai bana pino parnai songon bintang di langit, doho pasir di topi, tau. Alai mekel mertua maibana, ala di begi jala di hapor sebana do tulus do badan ni debatah janji Tuhan digenapi dalam hidupnya. Asa dihitalogan itu hatta Yesus Kristus. Di ayat 10 manatap-natap do Jehovah siap banua kicang marnida colma manusia sudina. Tik tidak dana sekolah minggu ngadiajarion. Ketika sekolah minggu ini sudah diajari bahwa Tuhan melihat apa yang kita perbuat. Mata Tuhan melihat apa yang kita perbuat. Berbuat yang baik, yes. Berbuat yang jahat, no. Oleh sebab itulah jangan berbuat jahat. Ingat,
Tuhan melihat. Jadi di bereng debatado 00 inna rupani sit. Mata Tuhan tertuju manatap do jauh badiakanatino panasian benue kijang. Marnida jolma manusia dungi manatap-natap do ibana sian ojahan ni habang sana dopak sude pangisini portibion tanoon dakolat tu bangsa Israel ala itu sadok pangisini tanoon. Tuhan tidak hanya melihat umat Israel tapi melihat seluruh bumi. Ala ibana do nama nopa ibana do namar mudu-mudu nati nopana ibana do majadihon rohana sida sudena dia toi do sude pabbahenan na sidai. Artina akan natauli di wereng debatadoi nang natikos manang nadang mang nasi paula-ula do kita na mangulon ya di pamujot tapi maradopon ibana di boto doi natikos do pamujiot tapar sobot tasian nasarohatta do manang nasi paula-ula do kita di namar sobba tu ibana ido banna di do disi ibana majadi on rohana sida dia toi do sude pabbahenan nasidai di baheni do dang tau kita mangasahon gugut tadi tonga-tonga ningguluon jala ido benna di do parpesal meni dada hinadiak ni parangan pamonakon raja bukan karena kekuatan hajagoon ni raja memenangkan dia dalam peperangan. Dada hina tibul ni gogo paluahon nabegu bukan karena kekuatan ketangkasan hajagoon ni pahlawan ubain nagawi tergor ibana pahlawan dungi di do rupani dada hina tibul ni gogo paluahon nabegu boleh dok nabigu dison berbeda do penekanan nada nabigu doho bigu ido kan beda dia hola beda penekanan ni katai beda do lapatan boleh dok nabigu najagodoi pahlawan mai di hata bahasa Indonesia jadi dada ala upahin nabigu halak nakingani dada ala ni hajago onna karena strategi perang yang dia miliki, karena kecerdasannya, bukan karena kepintarannya dia menikmati nakis songon nedok nai alai sudi boy dipakilalahon karena Tuhan bersama-sama dengan dia. Di baheniro didok ya pangalecem donang hoda panupaki. Kekuatan ketangkasan daripada kuda itu adalah sia-sia. Yang mengandalkan kuda nakingani lau mangaluba musuh, madopang mangalwak ka musuh. Ya, akka peralatan perang itu adalah kesia-siaan. Di minggu nasalpu di patudos do songon namanaku alogo do nguluon songon nedok ni parjamitay. Hidup kita ini seperti menjaring angin kalau tidak diisi dengan firman Tuhan. Sia-sia dong olu tahun molo somangasahon debatahi tadi tonga-tonga ninguluon asa tikina nilehon ni debata jangan sia-siakan. Ala takas do saluhut na adong las niroha sinamo harta ya kekayaan jabatan pangkat ya kepandaian kecerdasan yang kita miliki itu adalah semua karena berkat Tuhan dalam hidup kita. Ala ni asini rohani debatade di tonga-tonga ni ngoluta nang bangso tope amang dot tamuinang ala di hari Minggu memperingati dohita 20 tahun mabangso tau merdeka. 20 tahun di naing ulang tahun pa 20 honomma godang si pikiran ni masyarakat ni bangsoon bobono sa jolma alanya kebijakan na pinatu pani akka pimpinata
Gabi adong ko na memplesetkan rupani. Rekening tidak ada anak kani transaksi selama 3 bulan akan diblokirin na disita negara. Ido tano penaso dipakai dang diula 2 tahun disita negara. Gabi adong memplesetkan. Istri pun yang tidak dipakai 3 bulan disita negara inna rupani. Beh. Wah, si pangatakan wae alani mohok ni atete ni jolma. Baik kok kamu matutu bolo pala dong si pananna di bank nuaing ibae deposito na itu riblokir bayah hasosos truk mamikir yon. Ido. Membuka blokir nom. Akap lesetat dia mang. Dot taminang na perpudi nakida. Sotung gabi pegajak kamu ibagas rohamuna. Sotung sangai sita negara inat tau do amat tahun sotung innahamu ate. Kita yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus takas do didokot di pembukaan Undang-Undang Dasar 45 di alinea ketiga jelas dikatakan di sana atas berkat rahmat Allah dan didorong oleh keinginan luhur maka bangsa Indonesia menyatakan dengan ini kemerdekaannya. Artinya kemerdekaan haluaon hamonangon na di bangsa taon. Amanginang saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, itu adalah atas berkat rahmat Allah. Alai mulu najulu ibatiki belajar adong pelajaran nang ngai hapus be pendidikan sejarah perjuangan bangsa. Adong do buku ni najulu ibai mergabar-gabar pakai bambu runcing. Adong disi hera pahlawanna si Komarudin. Ya, dungi angkat tangan angkat mabambunon di bawah Messi iwen na dong istilah na julu di jaha bukui merdeka lik inna merdeka lik nomor 8 molo adong pek kasinjata pada hati hai ya adong Mariam Tomong adong bambu runcing bukan karena itu ya kita menikmati kemerdekaan tapi cara Tuhan ai di Hiroshima do di Nagasaki do di dabuhon ya bom dungi hona bom ma Hiroshima do Nagasaki Roma anahan siya Jepang mula mahit hamuna siya ninna mula makapenjaja nakingani las disima ido bangsot tomma mani marhite-hite panitia persiapan kemerdekaan Indonesia BPUPKI dohot PPKI ya di bahai madisi ido ben nasongoni jepek ni proklamasi jepek bedang pola gajang karena waktu yang sesingkat-singkatnya ini bangsa Indonesia menyatakan ini kemerdekaannya waktu yang singkat itu kemerdekaan bangsa tapi kemerdekaan umat manusia orang-orang percaya haluau na pinatupan ni debata dan singkat ya manginang Tuhan mempersiapkannya mulai kejatuhan manusia ke dalam dosa. Mamukas yang madabu jolma itu bagasa dosa. Nunga di parade debata kemerdekaan haluaon. Alibit leheme pratama metudohon yang anggotung pola jujurat takkahuta nama ribu di juda. Alai siak kodo haroruan ni nagabi panggonggomi. Gabi si pelua. Mika 5 ayat 1. Sakaria sia ayat sia marolo polok mahole borusion. Aina Roma rajam. Bayak kok kamu mak pada narubi dui. Dungi disada Musa 40. Walau 40 sia di nama masuk ka yana konna ya si Jakobi takas do di do disi. Ahai dok tu si Juda dang namere tu kok harajau siak ko ale Juda siak ko doan non baik kok kamu medudu pemar puluh ribu tahun artinya Allah betul-betul mempersiapkan keselamatan yang sungguh-sungguh luar biasa yang baik bagi hidup kita tung takas do di parade de bata haluau ni dihita ido bandaroi banagabe colma tu portibion ala ditatap dohita song nasotar pareso bejol mau ninna romau gabi jol mamau asetad dahalako ninna
Roma ibana marhite-hite Kristus Yesus dipersilakon mati tuat tu banua toru alai dang di banua toru ibana manotong mula mangolu do ibana ari patuluhon ima haheheon itu hatta Yesus Kristus ima hamonangan las ima nang haluota gabi melua makita sian hadusota. Karena itu hidup kita bukan ditekankan, bukan diodotot tu hamateani alai tu hangoluat do kita dibuan songoni do nang si Abraham dibuat do tu haluahon ibana jala dipakai debata debana pasahaton haluahon ni songon di minggu na salpu tu hutas Sodom dohot Gomora ai molo adong 50 halak ripasonom mudo molo adong 50 halak na burjuroha na bertobat dang ripasonoku molo moru 5 siani ripasonom mudo dang ripasonokin na debata halai ibadah Tuhan suatu ngurkohin na kan molo hola no 40 do molo hola 30 do molo hola 20 do molo hola 10 do imangulu na mangodihon hidup ya yang juga di dalam doanya bukan hanya dirinya yang didoakan tapi juga orang lain. Ido ngolu ni halak na porsea dakola kaluon na dipikiri alai doho do nahumaliang ibana asataruli di haluauni lasido nang gulutaw na manginang dina 00 mata ni Jahuba marnida manatap hita ditong atau ngani ngulutaw ya di parar do hita gabi si puji ibana di parar do hita mamakitiki na nilehon nai di hita laho mangulahon akahading ganon asa gabi habaoran ni hata ni debatado hita gabi habaoran ni pasu-pasu kita menjadi berkat bagi orang lain dau maktutua kasih palicim na nido na disong ida masay 00 sebab mata Tuhan tertuju nunga 00 mata ni Jahuba dipatu pado haluau di hita ida ma inna rupani asa dipalua ordinasi dasian hamatean Tuhan tidak membawa roh kita kepada kematian tetapi kepada kehidupan yang kekal hanguluani jala dipangulu nasida di haleo dang dipasobu kelaparan ayo holan nako arga di boras holan lugu ari boto hamudo marpangotak tu sudi alai molo saya totok kita mangido Tuhan leo maudan di partikianna asa gabi na nyula molo gabi na nyula ni halakan marpangotak denang dipajak kapung lalang do akka dipajak-pajak do akka pertiga-tiga bahasa marpangotak molo lugo hari sayur pedang denggan makana holan na sope nakingani nga 10.000 beh harga-harga apa situ horon inna rupani itu jadi macam cara Tuhan ya mau menyatakan kuasanya alai bohado jolma marsigatung tu ibana di tonga-tonga ni nguluon bohado kita marsigatung marhaposan tu ibana di tonga-tonga ni nguluon di palua do ordinasi dasian hamatean jala di pangulu nasida di haleon Tuhan tidak membiarkan kita dalam kelaparan tapi kita diberikan sukacita ditugu do hita tu capalan nalomaki ido ben nadido Jahoba si parmahan au Tuhan adalah gembalaku takkan kekurangan aku orang yang membuat Tuhan Yesus menjadi gembala atas hidupnya dido disi ia menuntun aku ke padang yang berumput hijau dung di parade rumpun aking ditogu do au tu japalan nalomak tidak hanya dibiarkan memakan rumput nakingani alai dibuat do tu aik hasonangan unang aporotan unang moki hokik songoni dong ulutaw dang di luas debata moki hokik kita atik pese adong akapanokihi di nguluo jupak kita ingot tamu ma Tuhan tidak membiarkan hidup kita disokik akan namasa di portibion jaladang di luas ita moki hokik ditogu do hita tu aik hasonangan ido benna dido disi saya dihalumut rohanamim do Jahoba
biarlah kita selalu merindukan Tuhan kita, memuji menyembah Dia. Alaibana do panupahi dohot lobu-lobu namin na mangasahon ibana merlas ni roha dohami. Dengan mengandalkan Tuhan, kami bisa hidup dengan bersukacita sekalipun kami menghadapi topan badai, ya, pergumulan, sakit, parukilon di tonga-tonga ni nguluon. Hidup na diuduti do di Pesalmen 23 ayat opati, ay nang pemardalan au dirura linggoman ni hamatean, dakku habiari parmaraan. Tukokmu dohok batahim ido mangapuliau. Sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman, aku tidak takut bahaya. Aku tidak takut bahaya, sebab Engkau besertaku. Jadi gadamu dan tongkakmu tukot dohok batahim ido mangapuliau ido benedok naking mangasahon ibana Tuhatta Yesus Kristusi lasma rohatta. Sebab gada dan tongkatnya itu adalah firman-Nya sendiri. Dibahini pos marohatta. Madalani ngulutaw ay nol do mata ni Jahuba diaka si habiari ibana. Habiari madebata di tonga-tonga ni nguluon. Jala hidupenna dido ate habiari madebata urupinna, ya. Napugo siyak kadadang oli. Habiari kanong bede kursong ni baru makabiar de bata. Urupi nama rutang hakolong niyak kadongan songon anak nidamang inat to. Jadi habiari made bata inna kan? Habiari made bata inna kan? Jadi lapatan na ngolu taon dia rahod dari ta asa gabi si biari de bata. Si biari de bata di patari dahon madingoluna dang hajahaton diulahon. Dang mabasogoni rohani dongan di bahen. Alai hadameon halabohon dia menjadi hidup penuh dengan kedamaian. Marsaur dohok dengan tidak egois dalam hidupnya. Alai tahu do ibana dingulu nama siurupa. Di baheni sepasonggok maasini roham Tuhan ya lecakoba. Inna hobbar tupak kalunguton nami diho. Nung nga dilehon be, di pasonggok asini rohana tuhita. Di naong dilehon todina, naong dilehon haluaw dihita. Atong say marhabiarat tu de bata mahita. Taulah manaringgat, di holong ni rohana, haburjuon, di akan namar siurupan, nama si jakunan, dau maka, kosom miroha, jala marsi hohot, di bagasan, hapor siaw. Amin martanya. Ali Tuhan de batamu liate madiho marhiti-hiti hatam nauk kutangiho kami. Asa tutung marhabiara tuho mahami. Ay say nol do matam mamereng dopak kami. Ima hataridani pangaramotyom mulito ngatongan ngulu nami. Dawak ka na dumenggan di para dihuro di hami sahat tuhaluaon nami. Asadada ditiki parsatokinan di paradeho alai di paradeho dia li Tuhan ditiki nama notong jala tiki nalehet di paradeho ali Tuhan de bata pasu-pasu mahami akenakon nami na metibur magudang si gajang umur 11 ni roha na marhabiaran midahoma ali Tuhan Jesus Kristus. Asima roham marbisuk makana komu ibur magudang manasida tahu marsiajar marparangin adenggan tahu pasangapoko jala totong nang marhauduhon maradopon natorasna Tuhan debata patong nakaulaw na denggani parkarejuan dalan ningulu dia karuas ni huriam na mga lului parkarejuan suang sunguni mali Tuhan unang loas di bagasan hapuguso na turaparon sa luhu na Tuhan nasi maroham kono na patuduhon si rokap ni todi di anak do boru ni kuriam dia kanong tuk be umur na naing mardongan saripe Tuhan nasi maroham nang diganug keluarga ni ruas ni huriam na say tarpay maima
dia sini roham marhiti-hiti perbue ni bortian di hasorang idak dana bawa manang buru di tonga-tonga ni keluargana palu mehonom mumele Tuhan asa Tuhan taralus diaka tangi yang doho ilu-ilu nasida na pinasahat na tuho ali Tuhan Yesus Kristus pos rohanami hodo nama masuk-masuk kana toras mengajar-ajari manugunuga kana ko na samar parangin na denggan lehon Tuhan haki pasod dia karuas ni huriam na di bagasan parsakiton ape hotangan muda badiyai samargogo mago makagalini pamatang piu makasahi so dihilala tiur mapikiran na tugu maha porsiaon na suang sungni Tuhan dang dia karuas nama Tuhan ang dapat ture-ture hunak kana marsahit tugu-tugu manasida di hatuon na totong tiur pikiran na hipas pamatang na jala tiur nang haporsiaon na maka porsiaiho ali Tuhan debata pasu-pasu Tuhan nang diaka program ni huriam dinaong di pasahat huriam ali Tuhan songon apresiasi tu aken hakon na burju marsiajar diaka na dapot ranking nasida astong lam tu burju na maka ruas ni huranakon ni ruas ni huriam marsiajar asa jupang aka nauli na denggan hapatason ni roha dinasida suang songoni maali Tuhan nang pertangyangan Bibel Pro nang dipatu padi huriamon sa distrik 10 Medan Aceh di hari Selasa ho napatiurhon mardalan doho denggan marsangap magwarmu suang songoni nang dipangaradion di hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia huriam sai pasu-pasu masaluk nak program ni huriam nang akapakobasyon nang sipatupon na hombar tulau ni nang disakap di anak dohok buru ni huriam di neng macalo pardongan saripion di pasu-pasu siako ho mali Tuhan nama masu-masu nasida asa gabi rumah tangga nagot dame dohok las ni roha i mali Tuhan sidapot Bernadin simbolon dok boru ni huriam si Grace indah boru pacaitan suang songoni mali Tuhan nang di Roy Saputra Girsang dok boru ni huriam yisi Rolina boru siregar Tuhan debata suang songoni manang ruas natabba di bagasan minggu sadarion dia manami John Hexon situ orang do inanami inang Okta boru siat turi rap dohot yanakon nasida asa gabi ruas nabur cuma nasida na totong ringgas marsaur dohotto Tuhan ditatap hodong ulu niak kana marukir dinaung di jauho mulak madapot toko ruas ni huriam amang albet halomoan dali munte doho ina nami inang tumidi boru hasibuan Tuhan nung ngasal punguluna alayang goasi ni roham dang salpu tu saluhut akka pinoparna yanakon nanang keluargana apuli jala pargugui manasida ali Tuhan debata pasu-pasu mapamareta nami sa diluhon bangsoon di bagasan kemakmuran keadilan pemerataan pembangunan asa cupang hadumaon dau sian hamok kuson dau Tuhan sian nasomami kiri bangsoon Tuhan majuhon alai manatap dohali Tuhan sian habang sam mernida bangso nami bangso Indonesia on sai homa Tuhan nama bahi rohani pamareta nami asa Tuhan dipikiri bangso on dau sian akka ganggu ni roha Tuhan debata pasu-pasu mahuriam di sadok portibion dau ma Tuhan sian akka pangalaho hatakangon dau masian akka pangalaho intoleransi na manegay di parsaoran di tonga-tonga ni huria asi maroham sai parsalayak kapalaladong makubasi huriam lam turinggas na maruas ni huriam mamuji pasangap gowarmo na badiyay pasu-pasu mahami Tuhan diak kana diulan tangan nami na pinikiran ni rohan nami di tonga-tonga ni bagas di kantor pertiga-tiga pangajari pangubati ura swasta pengusaha nang diak kana di pardalana pemangulak kasulaw ni homa ali Tuhan debata na mga leonak kagabinan niula sinur na pinahan mangomo partiga-tiga tabba sinamo pangkat pangumoan diak kaganup ulaw nami
Tuhan debata mauliate madipasah rohanami di seluruh ruas ni huriam na manupahi di ulau pakubasyon di huriamon suak songoni nang pasahaton silas ni rohana na marhiti-hiti ng bunga altar nang namangido tangi yang ali Tuhan debata suak songoni mali Tuhan manata maho di ngulo ni anak komu dinaeng menjalani operasi jantung di ari marsugut hodo Tuhan na patiurhon manatap Tuhan anak komi patiurhon ulaon tindakan operasi sehat matuhan ibana dau Tuhan sian nasa ragam limara mauliate madihwali Tuhan debata didenggan ni basam di partaban ni umur di ruas ni huriam di bagasa saminggon ajari mahami Tuhan mamilang ya karya rining ulunami lam tau lam tang hami jalam matoras marhiti-hiti kapartaban ni umuri asima rohamali Tuhan pasu-pasu ma jalatabailas ni roha namar ulang tahun di bagasas saminggon godang ni 47 halak tarlumo bimali Tuhan namar ulang tahun di bagasan sadarion di inanami inang edida boru saragi inang teti orinta boru parapat suang songoni mali Tuhan debata nang si kailan heri hamonangan siburian suang songoni mali Tuhan nang si misella payula boru manulang suang songni si Milka Natasha boru si tumorang nang si Dalvero butar-butar sahatu si Kalela mulia tampu bulun Tuhan debata pasu-pasu tabai hahi pason tiur ni pikiran doho akalas ni roha Tuhan orasi mahami siya dusa pangalosyon nami mardonga toko mahami mangula siulon nami di mingguon mauliate madiho. Amin. Tapuji Tuhan tamarhiti deta nomor 120 ayat sadadot udutna laus tapasaha mapelianta. Debatata nadi ibanai namet menang nabala dinasaman soi dan magolo asona naksada siani dito gunung sudena Tuhan sonanane dito gunung sudena Tuhan sonanane. Nasida iman murseani
pojok kita. Matohas batik naik sito asa tuki matohas batik naik sito. Tatangnya koma peliata ali di batama nami na di banua gijang hodo hanoroan ni saluhut silen leon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus hupasat tami maselom mitu hami pilihan nami tuho say jala mega biop na hucus di jolom pasu may jala ramoti aso parasya kami pilihanon pati bulun rajon mo dito ngatongan ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhiti-hiti todim asalam mutadahem gudak silelom mitu hami asalam girgir madok mauliante tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Aliyama namin na di banua gijang say pinorbadia magwarmu, say ro maharajonmu, say saud malomo ni roham, di banua tungaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songo panesan nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami, unak kami tugyot tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho di sondakot Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasorhon madamena tutodim amin. Horas madihita saluhut nak